Bhur gcéad míle fáilte romhaibh isteach anseo ar Spórt TG4 ar YouTube agus muid ag teacht beo chugaibh ó mBealach Féich, ó Pháirc Mhic Cumhaill anseo fá choinne seo an chluiche leathcheannais idir an fhoireann baile Dún na nGall agus an Cabhán ins an Craobh Uladh Faoi 20 anseo ins an chluiche leathcheannais. An fhoireann baile ar ndóigh agus iad breá láidir ag teacht isteach ag an chluiche leathcheannais seo, áit bainte acu in san chluiche seo anocht agus iad ag teacht fríd na babhtaí agus na cluichí ar fad bainte acu, an Cabhán agus cluiche ceathrú ceannais in éadan an Dúin a bhí de dhíth orthusan an tseachtain ó shin agus iadsan ag dul go maith ins an chluiche sin. Ach tabharfaidh muid spléachadh mar sin de ar na foirne agus iad amuigh ag déanamh réidh ar an pháirc le tabhairt faoin dúshlán seo agus an fhoireann baile ar dtús báire, an cúl báire atá ag toiseacht anocht ó Ghaoth Dobhair, Pádraig Mac Giolla Bhríde, an líne lánchúil, Aaron Neely ón Chlochán Liath, Neil Prendeville ó Naomh Náille agus Cathal Rua Ó Gallchóir ó Ghaoth Dobhair ag críochnú an líne lánchúil. An líne leathchúil ag caitheamh geansaí uimhir 5 tá Max Campbell, tá Callum McRae ó na Ceithre Máistrí ag caitheamh geansaí uimhir 6 agus amuigh ar an sciathán tá Conor McGinty. I lár na páirce agus beirt agus neart cainte fúthu tá Seán Martin, an captaen na foirne agus taobh leisean tá Kevin Muldoon fosta ó na Ceithre Máistrí. Cúigear ag toiseacht ón chlub sin anocht agus, bhuel, curiarracht ar dóigh acusan faoi aois ins an chontae. Ó na sinsir tá Cian McMenamin ón Tearmann agus eisean ag caitheamh geansaí uimhir 10, David Monaghan ó na Ceithre Máistrí, uimhir 11, agus amuigh ar an sciathán atá Mark McDevitt ó Naomh Conn. Agus an líne lántosaigh atá lán ábaltachta agus scóranna, uimhir 13, Conor McCahill. Athrú amháin anseo anocht agus uimhir 21, Shane Callaghan ag teacht isteach in áit uimhir 14, Daithí Gildea ó Ghleann tSúilí. Agus fear eile atá ins an choirnéal atá thar a bheith cumasach ó chiceanna saora, Senan Carr ó na Ceithre Máistrí. Foireann breá láidir roghnaithe mar sin de ag Gary Boyle. An Cabhán mar sin de agus iad faoi stiúir Larry Reilly, sean-laoch leis an chontae. Tá Lee Fillingham mar chúl báire acusan, Kyle McCabe ag caitheamh geansaí uimhir 2 agus Jensen Tynan ar imeall na cearnóige ó Ráth Mór Aontaithe. Uimhir 4 atá ann anocht ná Aaron Skelton agus an líne leathchúil, uimhir 5 Ben Tully. Fear eile a bhfuil taithí aigesan leis na sinsir, uimhir 6 Evan Crowe agus James Tully ag caitheamh geansaí uimhir 7. David Graham i lár na páirce agus taobh leisean, captaen na foirne, fear atá thar a bheith cumasach, ná Matthew Costello, captaen na foirne. Dylan Edwards agus Matthew Smith agus Niall McGee a dhéanann suas an líne leath-tosaigh agus ag críochnú le Cian Kenny, atá iontach cumasach ó thaobh ciceanna saora de, 0-8 aigesan in éadan Contae an Dúin. Ar imeall na cearnóige atá Lorcan Reilly, eisean ó Chnoc Bríde, agus arís eile fear atá iontach cumasach ó thaobh scóranna a ghlacadh. Agus críochnaíonn an líne lán tosaigh anocht don Chabhán agus Cormac Gilligan, eisean ag caitheamh geansaí uimhir 15. An ghrian ag scalladh anuas orainn nuair a tháinig muid isteach anseo go Bealach Féich, coinníollacha ar dóigh fá choinne an chluiche leathcheannais seo. An ghrian inné ag dul isteach ar chúl an scamaill anseo ach amuigh ansin dromchla ar dóigh agus, bhuel, in ainneoin na fearthainne a bhí ann le cúpla lá anuas, tá an dromchla breá tirim amuigh ansin agus muid ag dúil le sárchoimhlint anseo idir Dhún na nGall an fhoireann bhaile agus an Chabhán. Agus tabharfaidh muid meas agus ómós anois anseo ar an chlár fá choinne Amhrán na bhFiann. Socruithe déanta anseo i mBealach Féich agus muid réidh le tabhairt faoin chluiche leathcheannais seo idir Dún na nGall agus an Chabhán. An réiteoir a bheas ag stiúradh cúrsaí anocht amuigh i lár na páirce, Mark Loughlin ón Charraig Mhór i dTír Eoghain, ó Errigal Ciarán, gabh mo leithscéal, ba cheart domh a rá. Agus ag tacú leisean a bheas James Lewis ó Fear Manach agus Owen Murphy ó Fear Manach fosta. Mar sin de, na foirne ag dul isteach le tabhairt faoin chluiche leathcheannais seo agus ar ndóigh, muid ag tabhairt faoi faoi aois ag aois faoi 20 ar ndóigh faoi na rialacha athdheosaithe. Ar ndóigh, suimiúil go leor, an cluiche ceannais bainte amach ag Tír Chonaill le deireanas in 2020. An Cabhán, mar sin de, caithfidh muid dul siar go dtí 2014 ó bhain siadsan Craobh Uladh go deireanach. Agus na foirne, mar sin de, ag iarraidh céim níos faide a ghlacadh agus áit a bhaint amach i gcluiche ceannais Uladh, an cluiche leathcheannais eile ar siúl anocht fosta agus sin beo ar Spórt TG4 ar YouTube chomh maith. Seolta isteach agus ansin Matthew Smith. Buille láidir ansin agus Costello Mór captaen na foirne agus ar ndóigh cúigear trasna na páirce ansin ag Contae an Chabháin. Dún na nGall ag socrú isteach agus ag iarraidh an balla cosanta sin a chur thart faoin stua ansin. Agus suimiúil go leor, bhí siad domhain go leor ins na cluichí ina d'imir siad go dtí seo agus sin mar atá anocht fosta, an Cabhán agus go leor seilbh anois acu. Ón chaitheamh isteach, sásta dul ar ais go Crowe. Evan anois agus fear eile a bhfuil taithí aige leis na sinsir. Caithfidh siad teacht an bealach eile. Agus píosa imeartha anseo, an Cabhán ag iarraidh Tír Chonaill a bhriseadh síos agus ar ndóigh suimiúil go leor an dóigh atá siad struchtúrtha amuigh ansin agus ag bogadh leis agus, bhuel, in ainneoin rialacha athfheabhsaithe go fóill, iontach cosanta. Agus is dóiche le tamall anuas bhí muid millte agus peil measartha oscailte á imirt ag na foirne ar fad, Dún na nGall ag iarraidh rudaí a choimhéad go luath ins an cluiche. Tá duine amháin fágtha, beirt, triúr, mar atá leis na rialacha fágtha chun tosaigh acu. Ben Tully, Tully ag iarraidh briseadh fríd agus ansin an rud atá Dún na nGall ag iarraidh iad a mhealladh isteach. An díshealbhú déanta agus iad ag iarraidh teacht amach leis go gasta, McMenamin. Luas anois fríd lár na páirce Max Campbell ar ais go McMenamin. Sásta seilbh a choinneáil anois, deis ag an Chabhán anois agus scaifte bocht d'imreoirí anois trasna an stua acusan. Ag iarraidh Tír Chonaill agus na hiarrachtaí fá choinne dhá phointe a stopadh más féidir. Seilbh anois. Dún na nGall ag iarraidh spás a aimsiú agus póca beag spáis amuigh os comhair McMenamin. Agus McCahill anois. Ar ais go dtí arís eile. An foinse láir agus sé sin McGinty. Max Campbell fear Naomh Conaill anois agus seo agus ruathar iontach déanta agus chéad iarracht fá choinne scór curtha isteach agus leis an dhorn sin críochnaithe agus thar an trasnán agus an rith isteach a chruthaigh an deis agus an spás ansin. Tír Chonaill foighneach ar fad ansin agus ag iarraidh an spás a aimsiú istigh ansin agus deis a thabhairt do Senan Carr an chéad scór a fháil do Dhún na nGall. An cúl báire Lee Fillingham ag déanamh go maith ansin ó thaobh cic amach. Agus deis anois ag Lorcan Reilly. Níl leis an bhainisteoir. Á, sin pas glórmhar trasna go Niall McGee. McGee díreach taobh amuigh den stua. Ach Dún na nGall iontach gasta agus iad ag bogadh trasna ansin leis an spás sin a dhruidim agus arís eile Ach an iarracht anois tá déanta acu beirt istigh ag iarraidh stop a chur le McGee. Caithfidh Dún na nGall dul ar ais arís go Evan Crowe. Dún na nGall ag iarraidh rud céanna a dhéanamh. Iad a mhealladh isteach chomh fada leis an stua agus ansin an díshealbhú a dhéanamh más féidir. James Tully anois. Ar ais arís go lár na páirce áit a bhfuil David Graham. An Cabhán anois agus ní shílim go raibh siad taobh istigh den stua go fóill. Agus Gary Boyle agus lucht bainistíochta Dhún na nGall a bheas breá sásta fá dtaobh de seo. Níl bealach ar bith fríd go dtí seo. Costello, captaen na foirne, ag aistriú seilbhe ansin, é féin agus Ben Tully, Tully. Agus cé go bhfuil an Cabhán sásta seilbh a choinneáil anseo, níl siad ag dul áit ar bith leis. Cormac Galligan. Max Campbell istigh ansin. Anois deis ag an Chabhán briseadh fríd agus sin arís eile. Déanta go maith agus Niall Prendeville ansin. Ansin a ghlanadh suas. Agus arís eile, Dún na nGall. Déanamh go hiontach maith ansin. Iad a ghlacadh isteach. Díshealbhú a dhéanamh beirt istigh thart air. Prendeville a bhí ann ag an deireadh. Agus anois an luas ag teacht. Cathal Rua Ó Gallchóir agus Callum McRae. Brú chun tosaigh. Conor McGinty, McGinty agus seilbh coinnithe aige. Caithfidh sé dul ar ais arís go lár báire áit a bhfuil Cian McMenamin. Agus tosóidh Dún na nGall tógáil arís. Bhí spás a aimsiú McGinty. Neart spáis anois os comhair McGinty. McGinty brú fríd agus ar taobh amuigh den chos agus sin seolta isteach agus scór iontach ó Conor McGinty. Brú fríd, scil ar dóigh agus cluais na bróige in úsáid aige agus sin curtha thar an trasnán aige. Mar sin de, dhá chúilín luath ins an cluiche, ins an chéad 5 bhomaite faighte ag Dún na nGall. Na taicticí soiléir acu agus sin ag imirt tionchar dóibh i láthair na huaire. An Cabhán agus caithfidh siad ar ndóigh dul agus an balla sin a bhriseadh síos más féidir. Kyle McCabe. James Tully anois. Tully ag dul chun tosaigh agus níl a dhath ar bith ar fáil taobh istigh. Ochtar i gcónaí ag Tír Chonaill istigh idir an líne méadar is fiche agus an stua agus ansin ag bogadh trasna arís agus ansin arís an cosaint láidir ag teacht isteach McCrea an iarraidh sin ach buntáiste ar ais don Cabhán agus sin pas iontach isteach ach ins an coirnéal anois Ag iarraidh rud a chruthú agus iarracht curtha isteach agus sin curtha isteach agus scór iontach curtha isteach agus thar an trasnán agus an chéad scór den chluiche faighte ag Dylan Edwards agus scór ar dóigh faighte aige. Pádraig Mac Giolla Bhríde ag déanamh go hiontach maith istigh ansin ina lámh a chur leis. Fear Ghaoth Dobhair. An cic amach déanta go maith agus tomhaiste isteach go Mark McDevitt. Na foirne taobh istigh den chéad 5 6 bhomaite anseo ag iarraidh a chéile a mhothú amach anseo. Taicticí breá soiléir, cluiche leathcheannais ar ndóigh. Duais atá ann, áit ins an cluiche ceannais, an ceann eile ag dul ar aghaidh anocht idir Tír Eoghain agus Doire, liathróid iontach isteach ansin agus bainte arís ag Carr, Carr ag iarraidh tiontú leis. Seán Martin, captaen na foirne, le tacaíocht a thabhairt, McMenamin arís agus McGinty, McGinty fuair an scór deireanach sin do Dhún na nGall. Suimiúil go leor go bhfuil scaifte acu imreoirí Dhún na nGall agus iad cruinnithe isteach le chéile agus ag iarraidh teacht amach agus spás a fhágáil ag na taobhanna. Agus an spás sin agus an-chosaint déanta ag an Cabhán, caithfidh siad bheith cúramach anseo agus gan feall a thabhairt agus déanta go maith acu teacht amach leis. An ghrian ag soilsiú isteach anseo i mBealach Féich, galánta inné an cúpla lá drochaimsir a bhí againn. An Cabhán anois agus iad ar an ionsaí. David Graham liathróid isteach ag an choirnéal. Ag cur an-chuid ceisteanna agus Lorcan Reilly ag iarraidh an ceann sin a bhaint. Barraíocht a bhí ann fána choinne agus amach ar fóraoil. Suimiúil go leor Dún na nGall agus iad ag iarraidh spás a fhágáil ag an taobh seo den pháirc. Shane Mac Giolla Bhríde agus é cumasach go leor go dtí seo, gairid leis. McMenamin anois go leor den liathróid feicthe aigesan. Agus é ag tabhairt faoi taobh amuigh den stua. Bhfuil sé cruinn agus bhfuil sé aige agus na maoir ar an a bhfuil. An iarraidh sin uaillmhianach go leor agus an chéad ceann curtha ar fóraoil ag Dún na nGall. Fillingham anois agus cé duine a phiocadh amach. Amach go lár páirce, áit a bhfuil na buntáistí arís ag Tír Chonaill. Carr, déanamh go maith an ceann briste a phiocadh suas. An preab coise is imir in úsáid le dul ar aghaidh go gasta, an-scil aige. Seilbh a choinneáil, Monaghan anois. An chéad iarraidh do Callaghan bheith ar an liathróid agus anois Tír Chonaill ag iarraidh briseadh fríd ag stop curtha le Seán Martin agus é ag teacht ar an ionsaí. Ar ais go lár phointe arís agus Callum McRae. Trasna na páirce arís. Agus anois tá an spás ag oscailt suas fríd lár báire anois agus iarracht agus lag iarracht isteach. Agus Fillingham buíoch as sin. Ach bheith ag dúil le níos fearr agus sílim an iarracht sin ag teacht isteach ó McCrea. Deis anois ag an Cabhán briseadh. Dún na nGall iontach gasta ag fáil isteach. Agus an líne cosanta sin curtha isteach. Sin pas iontach isteach ag an líne lántosaigh. Tagann sé amach arís agus Matthew Smith. Smith amach go Galligan agus arís eile an Cabhán sásta athchúrsáil a dhéanamh ach tá siad ar ais san áit inar thosaigh siad agus idir an dá linn tá achan duine i ndiaidh do Dhún na nGall teacht agus ag iarraidh dianchosaint a dhéanamh. Caithfidh siad dul trasna go Smith, Smith agus sleaschéim ar dóigh uaidh siúd. Ag iarraidh briseadh fríd go fóill, spás aige agus am aige tabhairt faoi, seolta isteach agus buaileann sé cuaille, deis an cúl agus isteach ins an eangach! Buaileann sé an cuaille, tagann sé amach, an Cabhán ansin sásta na grabhóga a phiocadh suas agus sin cúl luath faighte acu agus críochnaithe isteach i gcúl na heangaí ag Niall McGee. Bhuel, an iarracht ag teacht isteach ansin, McGee ansin, agus é ar imeall na cearnóige, sásta sin a phiocadh suas, buíoch as é ag teacht do na cuaillí, agus é cumasach os comhair na cúil, agus sin cúl thar a bheith tábhachtach don Chabhán, 10 mbomaite ins an chéad leath. Suimiúil go leor. McGee, comhartha ceiste ann faoi ghortú a chuir as dó. B'éigean dó imeacht in éadan Ard Mhacha. Ach é cumasach agus ag taispeáint ansin nach bhfuil a dhath ar bith ag cur as dó anocht. Dúshlán anois tugtha do Dhún na nGall. McGinty ag brú chun tosaigh. Agus an Cabhán anois. Deis acusan agus iad ag iarraidh cosaint a dhéanamh anois. McMenamin pas isteach leis an dorn ag iarraidh é a fháil ar ais. Caithfidh siad teacht amach fána choinne. Á, sin an-scil ó McMenamin. McMenamin leis an iarracht ag iarraidh dul ar an chiotóg. Seolta isteach aige agus thar an trasnán agus McMenamin. Obair ar fad déanta aige é féin. Ag tiontú isteach ar an chiotóg agus críochnaithe go slachtmhar aige. Agus baol ann i rith an ama nuair atá seilbh faighte aige agus é ag iarraidh briseadh fríd. Fleming arís agus faoin seastán agus Tír Chonaill ag déanamh go hiontach maith ansin. An tríú ceann bainte acu an cic amach sin. McCrea. Trasna anois go McDevitt. Fear Naomh Conaill. Go leor spáis anois do Dhún na nGall dul thall is abhus, trasna an 45 agus ag iarraidh pócaí a aimsiú agus spás a oscailt suas. Ah, sin píosa scil ar dóigh ó Kevin Muldoon é ag brú fríd, pas iontach tugtha isteach, deis arís agus Tír Chonaill briseadh fríd agus cúl ag Conor McCahill. Sin cúl ar dóigh, freagra ar dóigh uaidh. Kevin Muldoon ag briseadh fríd agus McCahill ann ag an deireadh agus críoch ar dóigh. Agus an ruathar a rinne sé isteach ansin. Agus an chríoch iontach agus an-chluiche go dtí seo. 12 bhomaite ins an chéad leath, 1-3 ag Dún na nGall, 1-1 ag an Chabhán agus Gary Boyle, lucht bainistíochta Dhún na nGall, a bheas breá sásta an freagra dearfa sin atá tugtha acu. Agus idir an dá linn, suimiúil go leor, Mark Loughlin anois agus, bhuel, é ag iarraidh focal sa chluas a bheith aige. Le lucht bainistíochta thíos ar an taobhlíne, b'fhéidir, an chéad cárta agus suimiúil fán dath a bheas le seo, cárta buí ar ndóigh. Agus bhuel, chonaic muid an deireadh seachtaine seo caite ins an cluiche idir Tír Eoghain agus Ard Mhacha, cárta buí bronnta ar lucht bainistíochta agus é bogtha chun tosaigh 50 méadar. Seolta amach arís eile. Fillingham sásta dul go dtí an taobh eile den pháirc anois. Dún na nGall in uachtar ar fad ó thaobh liathróid briste de. Seilbh acu anois i lár na páirce. Sásta dul amach go Mark McDevitt. Fear Naomh Conaill agus spás istigh i lár báire más féidir leis an ruathar atá déanta ag McCrea a fheiceáil ach téann sé go McGinty. Spás anois agus Teacht amach arís tá Dylan Edwards, Edwards ag déanamh go fíormhaith chun cosaint a dhéanamh. Ah, sin ar scil ar dóigh chun sin a bhaint agus sin a thógáil den talamh. Crowe arís ag brú fríd. Tacaíocht ann ó McGee, McGee a fuair an cúl. An Cabhán ag brú fríd. Brian Tully anois, Tully ag tiontú isteach agus iarracht ó Tully ach na lámha ansin ó Phádraig Mac Giolla Bhríde. Sábháilte istigh ansin agus bhí sin de dhíth. Bhí sin ag teacht isteach le luas. An cluiche seo ag oscailt amach. Ainneoin tús a bhí againn agus é measartha coimhdeach. Na foirne anois ag fáil spáis agus ag baint tairbhe as. Mar atá an lucht féachana atá bailithe isteach anseo agus ar ndóigh iad spreagtha mar gheall ar an dea-aimsir, ag iarraidh dul amach agus cluiche peile a fheiceáil. Pádraig Mac Giolla Bhríde, an cúl báire i ndiaidh teacht chun tosaigh. Dún na nGall agus iad ag iarraidh bheith airdeallach faoin Tá triúr istigh ar chúl ins an leath-halla acu agus cumarsáid iontach eatarthu chun sin a chinntiú. Seilbh anois ag Max Campbell, Campbell ag dul ar ais go McDevitt, McDevitt agus sin ruathar iontach déanta agus ag lúbadh thart ansin, curtha isteach agus sin ag dul amach agus ar fóraoil. Achan rud déanta mar is ceart ansin. An ruathar déanta ansin ag McGinty trasna, é ag teacht isteach ón taobhlíne, an spás aimsithe aige, d'iarraidh an cruinneas os comhair na chúil a ligean síos ag an deireadh. Fillingham. Roghnaíonn sé dul faoin seastán arís agus Dún na nGall go mór go mór in uachtar ó thaobh ciceanna amach de. Deis acu agus McMenamin anois teacht fríd an iarracht seolta isteach aige. Cic iontach curtha isteach aige ach arís eile tríú ceann anois ar fóraoil ag Dún na nGall. Agus bheith ag tógáil ceiste anseo agus Larry Reilly, tá mé ag déanamh fosta. Caithfidh siad rud inteacht eile a dhéanamh ó thaobh ciceanna amach de. Níl sé ag oibriú amach agus iad ag dul faoin seastán. B'fhéidir an taobh eile den pháirc nó rud inteacht eile oibriú amach. Agus sin atá déanta ag Fillingham amach arís go lár na páirce. Lámh agus dorn láidir leis. Tugann sé deis anois. An fear a fuair an cúl McCahill pas iontach tugtha agus gan amhras feall déanta istigh ansin. Agus Mark Loughran ag dul isteach. Agus gan aon amhras ag dul isteach agus cic pionóis a bheas ann do Dhún na nGall. Agus an chontúirt ar fad ag teacht ón dorn láidir i lár na páirce, liathróid bhriste agus iad ag brú fríd. Agus beidh ceist anseo faoin cárta a bheas le taispeáint. Senan Carr a léirigh an chontúirt, tiontú isteach ansin. Agus cárta buí ansin bronnta arís eile. Darna ceann tógtha ag Contae an Chabháin. Idir an dá linn beidh deis anseo do Senan Carr. Dún na nGall a chur chun tosaigh arís. Carr in éadan Fillingham. Carr ó na Ceithre Máistrí. Ó, lag-iarracht agus an cúl báire ag déanamh go maith agus b'éigean bheith airdeallach mar d'imigh sé óna lámha, fuair sé seilbh ar ais agus Contae an Chabháin an léigear tógtha acu agus istigh ansin an chúl báire i dtrioblóid istigh anseo leis na maoir agus an réiteoir ag dul isteach le labhairt leofa agus ní fios Agus arís eile, tá muid ag dul ar ais fá choinne an cic éirice, an cic pionóis. Agus sílim na maoir a rá ansin leis an réiteoir gur bhog sé ón líne, Fillingham ar buile fá dtaobh de sin. Agus anois Mark Loughran ag caint fá dtaobh de. Agus, bhuel, tugann sé deis eile do Senan Carr tabhairt faoin iarracht agus tá mé ag déanamh go bhfoghlaimeoidh sé ón lag-iarracht a chuir sé isteach cúpla bomaite ó shin. Agus beidh sé ag iarraidh teagmháil níos fearr a dhéanamh leis an liathróid an iarraidh seo. Trua agam do Fillingham istigh ansin ins na cúil, sábháil iontach bomaite ó shin. Caithfidh sé seasamh ar an líne arís os comhair Senan Carr. Carr arís. Agus gan aon amhras, an darna huair, buailte isteach ins an eanga. Dírithe isteach ins an lár agus sin críochnaithe go slachtmhar ag Senan Carr. Agus mar sin de, bogann sé Dún na nGall go dhá chúl agus trí chúilín. Cúl agus ceann amháin faighte ag Contae an Chabháin. Seolta amach arís go lár na páirce agus Dún na nGall arís arís eile. Déarfainn 95% den tseilbh faighte acu istigh ansin i lár na páirce. Ag iarraidh briseadh amach leis go gasta más féidir. McDevitt. Agus sin buille eile do Chontae an Chabháin. Agus tá mé ag déanamh muinín s'acu briste mar gheall air sin. In ainneoin sábháil iontach, ghéill siad cúl agus anois eile Dún na nGall ag teacht ar an ionsaí, iarracht curtha isteach agus sin scór den scoith agus cúilín iontach faighte ag Dún na nGall. Agus Senan Carr arís agus tá thar a bheith contúirteach istigh ansin ins an choirnéal. thar a bheith slachtmhar agus ina dhiaidh sin ní raibh méadar spáis aige tabhairt faoi, gan smaoineamh ar bith a thabhairt faoi deara thar an trasnán aige agus 1-2 faighte aige ins an chéad 20 bhomaite den chluiche seo. Fillingham agus ar ndóigh an teachtaireacht i ndiaidh dul chomh fada leis an cúl báire go gcaithfidh siad rud éiginteacht eile a dhéanamh leis an cic amach. Evan Crowe, freagra de dhíth ó Chontae an Chabháin anois agus iad ag teacht chun tosaigh. Ceathrar nó cúigear anois agus triúr ar an taobh eile den pháirc. Matthew Costello, fear Chrosairleach, trasna go Ben Tully. Tully sásta arís. Matthew Costello a phiocadh amach. Níl mórán fágtha istigh ins an líne lántosaí acu, duine amháin, achan duine eile amuigh thart fán stua acu. Cormac Gallaghan atá istigh leis féin. Tá siad ag iarraidh an spás sin a fhágáil taobh istigh agus tabhairt faoi na hiarrachtaí. Dhá phointe. Keaney. Trasna go Smith. Smith arís. Beirt istigh ag iarraidh é a dhruidim síos. Dylan Edwards, Edwards agus é teann go leor istigh ansin. Ach seilbh coinnithe acu. Maith arís go Edwards. Edwards, cúilín faighte aige níos luaithe ins an cluiche. Evan Crowe. Crowe ag stiúradh cúrsaí amuigh ansin do Chontae an Chabháin. Agus Dún na nGall breá sásta ligint dóibh thart fan líne 45. Mór an chontúirt ansin, fhad is go gcuireann siad teagmháil isteach anois agus iad ag teacht chomh fada leis an stua. Iarracht seolta isteach agus blocáil den ar dóigh déanta ansin. Deis anois McMenamin. McMenamin ag dul chun tosaigh agus pas coise iontach curtha isteach i dtreo Carr. Carr. Dul leis féin. Carr thar a bheith contúirteach, tiontú bealach amháin agus bealach eile. Seilbh fágtha ina dhiaidh ach tacaíocht ann agus an tacaíocht sin agus níl í teacht chun tosaigh. Carr arís, ag iarraidh na lámha a chur leis, ag iarraidh é a choinneáil taobh istigh ach téann sé amach ar fóraoil agus, bhuel, is léir Senan Carr go bhfuil sé ag baint sult agus tairbhe as an chluiche seo, ag imirt le haoibh gáire agus é amuigh ansin. Ó, Fillingham agus curtha gairid aige an t-am sin ach b'éigean bheith cúramach. Carr istigh agus ag iarraidh sin a léamh. Dún na nGall agus iad ag titim isteach. Modh cosanta sin agus sin an-chosaint déanta acu agus sin tiontú ar dóigh déanta leis an liathróid agus iad ag éalú amach as an chontúirt a bhí ann. Deis anois briseadh chun tosaigh ag McDevitt. Agus luas dochreidte ag teacht fríd anois, McCahill, McCahill agus stoptha go maith ansin ag Skelton. Deis éalú amach as arís McMenamin, tacaíocht ann, Callaghan. Á, déanta go fíormhaith aige siúd, teacht amach agus McGinty a aimsiú, McGinty. Tacaíocht ann agus Dún na nGall. Daoine i gcónaí ag tacú ar an ghualainn, rud atá de dhíth. Ar ais arís go Seán Martin, Martin taobh amuigh den stua, iarracht dhea-phointe seolta isteach aige, ó, buaileann sé cuaille agus tagann sé isteach. Agus den chéad uair anocht, tchí muid an bhrat oráiste ardaithe agus sin iarracht ó Seán Martin agus é ag teacht isteach agus dhea-phointe faighte aige agus é ag úsáid cúis na bróige agus sin an-scil uaidh siúd agus bogann sé Dún na nGall. Chun tosaigh arís ar chlár na scór, dhá chúl agus seo sé chúilín faighte acu, 1, 1 ag Contae an Chabháin. Bainte acu arís i lár na páirce. Agus iad go mór in uachtar ins an chluiche seo. Iad ag teacht fríd na babhtaí ar fad i gCúige Uladh agus gan ceann ar bith caillte acu. Agus leis na form atá léirithe acu, Iad go mór in uachtar agus i gceannas ar an cluiche seo agus muid le 7 bhomaite le dul ins an chéad leath. Trasna anois go McCahill luas dochreidte ag fear na Ceathrún Máistrí agus cos ar dóigh aige fosta agus é ag tógáil inspioráid bomaite ó shin ó Seán Martin agus curtha isteach agus sin scór iontach faighte ag McCahill. Agus, bhuel, an cúl sin a fuair Contae an Chabháin 10 mbomaite ins an chluiche ag Niall McGee an scór deireanach a fuair siad. Tá scór nó dhó eile de dhíth orthu sula dtéann siad isteach chuig na seomra feistis agus seilbh tábhachtach i lár na páirce de dhíth orthu. Seilbh bogtha go dtí an taobh eile den pháirc acu. Tráthnóna galánta anseo i mBealach Féich. An Cabhán sásta é a leathnú amach. Ach dáiríre, níl contúirt ar bith agus iad ag teacht fríd. Agus arís eile, triúr istigh agus an díshealbhú déanta arís ag Tír Chonaill. Agus déanta go maith agus iad ag teacht amach leis. Déanta go maith ag Monaghan ansin, ag teacht amach agus seilbh coinnithe ag Dún na nGall. Agus sin scil ar dóigh. Chun é a láimhseáil chun tosaigh. An-iarracht déanta ag Monaghan ansin, tiontú amach as. Agus sin sonc sa ghreim ansin. Agus McCahill. Mac Giolla Bhríde agus é ag iarraidh teacht amach agus bheith páirteach ins an ionsaí. McDevitt anois, fear Naomh Conaill agus McMenamin. Mac Giolla Bhríde i ndiaidh fanacht chun tosaigh. Suimiúil go leor tá sé i ndiaidh brú isteach. Caithfidh duine dul leis ar ndóigh. Seilbh bogtha ag an taobh eile den pháirc. Áit a bhfuil luí na gréine anseo anocht i mBealach Féich. Agus sin lámhach gasta, comhimirt den scoith ó Dhún na nGall. Iad ag teacht fríd deis eile b'fhéidir fá choinne cúl. Curtha isteach agus buaileann sé trasna an tagann sé amach. Ó, an cúl báire Fillingham díreach ansin. Agus b'éigean dó an chontúirt sin don tríú cúl. Ach é tógtha ag Contae an Chabháin. Anois deis acu ar an fhrithionsaí teacht amach leis. Caithfidh siad toradh dearfach a fháil ag an deireadh seo. Ah, sin cliste go leor, McGinty stop a chur ansin. Caithfidh seo a bheith bogtha go gasta anois. Lorcan Reilly. Arís eile. I gcónaí ag teacht ar ais ag an lárphointe anseo. Anois deis ag Niall McGee brú fríd McGee ag iarraidh tabhairt faoi McGee leis an iarracht seolta isteach agus thar an trasnán ag Niall McGee. Fear a fuair an cúl agus é ag teacht chun tosaigh arís eile, luas agus láidreacht ag teacht fríd an lár ansin agus sin cosúil leis féin. Agus sin an cineál scór atá de dhíth agus línte briste ansin ag Niall McGee. Agus Larry Reilly ag iarraidh níos mó de sin a fheiceáil ó imreoirí s'aige. Tá ábaltacht ar dóigh ag Contae an Chabháin chun tosaigh, a leithéid de Lorcan Reilly agus Cian Keaney. Ach níl siad ag tógáil go leor ceisteanna ar chosantóirí Dhún na nGall ins an chéad leath anseo. Tá sé rófhurasta acu, is dóiche, agus iad ag imirt domhain go leor. Ach caithfidh Contae an Chabháin teacht le luas fríd agus ag iarraidh na línte sin a bhriseadh síos más féidir. Seilbh arís eile ag Max Campbell. Dún na nGall, achan duine acu iontach compordach agus ansin ag iarraidh duine a aimsiú. Iad ag déanamh an ruathar sin thar a ghualainn. Sean Martin agus seilbh arís ag McDevitt amuigh i lár na páirce. Go leor am agus deiseanna do McDevitt teacht chun tosaigh agus b'fhéidir deis eile do chúl do Dhún na nGall. Seolta isteach agus sin cúl ar dóigh, scór na hoíche chomh simplí agus éifeachtach mar atá agus iad ag teacht fríd spás agus fairsing ar fad agus cúl ar dóigh do Dhún na nGall agus é buailte isteach ag díon na heangaí ansin agus ana-chúl taobh istigh agus 3 bhomaite le dul ins an chéad leath anseo agus scrios déanta ansin ag McMenamin é ag brú fríd. Críoch dochreidte ansin. Ach arís eile an pas a bhí ann ach an ruathar a rinne McMenamin ansin a chruthaigh an spás dó agus an cuma air go raibh sé ar a shaimhín só ag teacht fríd spás agus am aige agus é ag sodar fríd agus an-scór uaidh siúd. 3 chúl ar dóigh ag Dún na nGall ins an chéad leath anseo. McCahill anois, McCahill á tiontú isteach agus ag iarraidh dul ar an chiotóg arís. Cosantóirí ag déanamh go maith an seasamh in airde, an spás fágtha ansin agus Muldoon ar ais do fear an chúil taobh amuigh den stua agus anois an muinín sin ardaithe aige agus tagtha isteach ón gcuaille agus sin a dhéanann an difear a dhéanann an cúl duit agus scór iontach go dtig leat teacht chun tosaigh Agus scór dhá phointe mar sin a aimsiú, McMenamin arís agus é taobh amuigh den stua agus sin scór ar dóigh. Dún na nGall agus iad ag déanamh scrios anseo ins an chéad leath, 3 chúl agus 9 gcúilín faighte acu. Bomaite le dhul anseo ar an chlog anseo i mBealach Féich, spás agus contúirt ann arís. Ah, sin scil ar dóigh. Cosaint iontach déanta ansin ag Skelton. Seasamh in airde, tacaíocht ann ó Kyle McCabe. Ach Dún na nGall ábalta seilbh a bhaint ar ais. Dul ar ais go Carr. Beidh bomaite amháin d'am cúitimh gortaithe anseo i mBealach Féich. Agus an Cabhán buíoch as an chinneadh sin ó Mharc Loughran. Ní fios an mbeidh an t-am acu scór amháin eile a chruthú. Ach tá sin de dhíth orthu sula dtéann siad isteach chuig na seomra feistis. Go leor le déanamh agus go leor cóir leighis de dhíth ar Larry Reilly ag leath ama ansin agus spreagadh ar ais go Ben Tully. Seilbh bogtha go dtí an taobh eile ach arís eile an Cabhán sásta pasanna a chur le chéile anseo ach gan mórán toradh ann ag an deireadh agus aon duine ag teacht le luas agus ag reachtáil chun tosaigh. Dún na nGall, cosaint iontach agus éifeachtach déanta acu i rith an chéad leatha anseo. Reilly, Reilly ag iarraidh briseadh fríd. Stop curtha leis. Bealach ar bith fríd arís, Matthew Smith. Agus Evan Crowe. Go leor seilbh acu. Ach arís eile, téann siad leathan go dtí an taobh eile den pháirc anois an ruathar ag teacht isteach. Agus James Tully ag iarraidh briseadh fríd an t-ocras atá ann ag iarraidh stop a chur leis Reilly leis an iarracht seolta isteach. Mac Giolla Bhríde ann ag an deireadh. Agus deireadh leis an chéad leath anseo. Agus an fheadóg séidte anseo ag Marc Loughran. Agus Tír Chonaill agus Dún na nGall ag déanamh scrios anseo ins an chéad leath. 3 chúl ar dóigh faighte acusan ins an chéad leath. 3 chúl agus 9 gcúilín san iomlán atá faighte ag an fhoireann baile. Cúl amháin agus dhá chúilín faighte ag Contae an Chabháin. Mar sin de, go leor, go leor oibre le déanamh ag Larry Reilly agus foireann bainistíochta s'acusan istigh ins na seomra feistis ag leath ama. Ach Dún na nGall, compordach, éifeachtach ar an liathróid, teaicticí s'acu díreach ar an phointe anseo i mBealach Féich anocht agus tá cos amháin istigh ins an chluiche leathcheannais acusan cheana féin agus iad ag dul isteach chuig na seomra feistis. Mar sin de, scór atá ann anseo ag leath ama i mBealach Féich, Dún na nGall 3 chúl agus 9 gcúilín, An Cabhán cúl agus dhá chúilín. Beidh muid ar ais i ndiaidh 10 mbomaite nó mar sin de leis an darna leath. Neart spáis anois os comhair McGinty, McGinty brú fríd agus ar taobh amuigh den chos agus sin seolta isteach agus scór iontach ó Conor McGinty. An cruthú agus iarracht curtha isteach agus sin curtha isteach agus scór iontach curtha isteach agus thar an trasnán agus an chéad scór den chluiche faighte ag Dylan Edwards agus scór spás aige agus am aige tabhairt faoi seolta isteach agus buaileann sé cuaille deis an cúl agus isteach san eangach buaileann sé an cuaille tagann sé amach an Cabhán an scéal ó McMenamin McMenamin leis an iarracht ag iarraidh dul ar an chiotóg, seolta isteach aige agus thar an trasnán agus McMenamin obair ar fad déanta aige é féin. Kevin Muldoon é ag brú fríd, pas iontach tugtha isteach, deis arís agus sé Conor briseadh fríd agus cúl ag Conor McCahill. Sin cúl ar dóigh, freagra ar dóigh uaidh. Líne arís os comhair Senan Carr. Carr arís agus gan aon amhras an darna huair buailte isteach san. Gheall siad cúl agus anois eile Dún na nGall ag teacht ar an ionsaí, iarracht curtha isteach agus sin scór den scoith agus cúilín iontach den stua, iarracht dhea-phointe seolta isteach aige, ó buaileann sé cuaille agus tagann sé isteach agus den chéad uair anocht tchí muid an bhrat oráiste dochreidte ag fear na Ceathrún Máistrí agus cos ar dóigh aige fosta agus é ag tógáil inspioráid bomaite ó shin ó Sean Martin agus curtha isteach anois deis Ag Niall McGee brú fríd McGee ag iarraidh tabhairt faoi McGee leis an iarracht seolta isteach agus thar an trasnán ag Niall McGee. Fear a fuair an deis ná do McDevitt teacht chun tosaigh agus b'fhéidir deis eile do chúl do Dhún na nGall. Seolta isteach agus sin cúl ar dóigh, scór na hoíche chomh simplí agus ar ais do fear an chúil taobh amuigh den stua agus anois an muinín sin ardaithe aige agus tagtha isteach ón gcuaille agus sin a dhéanann an difear. Ar ais anseo go Spórt TG4 ar YouTube agus muid ag teacht chugaibh ó Pháirc Mhic Cumhaill anseo i mBealach Féich agus an cluiche leathcheannais seo faoi 20 de chuid Dalata Hotel Group i gCraobh Uladh idir Dhún na nGall agus Contae an Chabháin. Na foirne ag teacht amach anseo don darna leath agus, bhuel, an scéal a bhí ann ón chéad leath anseo ná Contae Dhún na nGall go mór go mór in uachtar ar chlár an scóir agus ó thaobh cúrsaí imeartha anseo ar an pháirc agus na soilse anois lasta anseo i mBealach Féich, an ghrian agus luí na gréine ann i ndiaidh lá breá grianmhar anseo ins an iarthuaisceart agus an ghrian ag soilsiú ar Dhún na nGall agus iarrachtaí s'acusan ins an chéad leath agus iad ag déanamh scrios anseo i mBealach Féich agus 3 chinn de chúil faighte acusan ins an chéad leath. Cúil iontach faighte ag an imreoir Cian McMenamin, fear a bhfuil taithí aigesan leis na sinsir agus cúl dochreidte faighte aige i ndiaidh ruathar dóigh déanta. Cúl iontach faighte ag Conor McCahill chomh maith agus cúl ó chic pionóis faighte ag Carr agus arís eile an cic pionóis sin tugtha den darna huair aige siúd i ndiaidh don chúl báire teacht den líne. Go leor le déanamh ag Contae an Chabháin anois ins an darna leath chun an cluiche seo a shábháilt agus b'fhéidir áit a fháil dóibh féin i gcluiche ceannais Chúige Uladh. An scór atá ag teacht fríd chugainn anseo ón Abhainn Bheag anseo ná go bhfuil Doire chun tosaigh ins an chluiche sin. Mar sin de, beidh le feiceáil cé a bheas ann, an iad Contae an Chabháin nó Dún na nGall ach cos amháin istigh ins an chluiche ceannais cheana féin ag Dún na nGall. Is féidir leofa leanacht ar aghaidh leis an stíl agus leis an imirt a bhí acu ins an chéad leath. Seilbh anois ag Contae an Chabháin agus ag Matthew Smith amuigh i lár na páirce. Tully agus dóigh a bhí an chéad leath, an darna leath ag toiseacht díreach mar a bhí ins an chéad leath fosta. Dún na nGall sásta cosaint iontach domhain a dhéanamh agus Ben Tully anois. Go leor imirt ag na taobhanna ag Contae an Chabháin, Niall McGee, fear a fuair an cúl. Agus arís Contae an Chabháin agus iad stadach go leor, gan aon duine ag teacht fríd le luas. Agus an cóir leighis a bhí de dhíth ag leath ama ó Larry Reilly istigh ins na seomra feistis. Agus iad ag iarraidh toiseacht le spleodar más féidir agus seo iad ag brú fríd Dún na nGall ag iarraidh seasamh in airde Lorcan Reilly agus ceathrar timpeall air. Díreach mar a bhí ins an chéad leath, Dún na nGall agus an díshealbhú agus anois an frithionsaí agus iad ag teacht amach. Seán Martin anois ag brú fríd, luas dochreidte, ábalta dul thart ar Matthew Costello ansin agus an feall déanta agus an tarraingt déanta. Costello míshásta fá dtaobh de ach an ruathar arís a rinne Seán Ó Máirtín teacht amach leis a thóg na ceisteanna agus a chruthaigh an deis anois. Agus Carr arís istigh os comhair an chúil. Agus deis taobh amuigh den stua anois ag Dún na nGall. Callaghan agus an iarracht seo seolta isteach agus ag an deireadh téann sé amach agus bhuel 45 faighte aige amach as agus an iarracht sin seolta isteach bhuel na maoir chúil istigh ansin agus cosantóirí Chontae an Chabháin iontach míshásta fá dtaobh den chinneadh sin agus ag an deireadh bhuel An maor chúil agus é i ndiaidh intinn s'aige a athrú istigh ansin. Bhuel, an rud is annamh is iontaí ansin agus maor istigh ansin agus an cinneadh anois agus buntáiste le Contae an Chabháin, cic amach ag Lee Fillingham agus arís eile mar a bhí ins an chéad leath, Dún na nGall in uachtar in lár na páirce. Botún déanta ansin, tugann sé deis anois. Cian Keaney anois déanta go maith, tiontú isteach, tacaíocht ann, athrú déanta agus Darragh Noonan Noonan. Caitheamh geansaí uimhir 19. Agus an iarracht seolta isteach, lag-iarracht seolta isteach agus arís eile tá siad ag iarraidh toiseacht le scóranna ins an darna leath. An iarracht sin ag dul amach agus ar fóraoil. Agus iad iontach míshásta fá dtaobh de sin, McGee agus an ceart aige tabhairt faoin iarracht is dóiche. Anois an Cabhán agus iad ar fad ag brú suas ar an cic amach. Mac Giolla Bhríde, beidh le feiceáil, ábalta sin a chur amach agus an Cabhán sásta teacht amach leis. Tully anois, Tully. Seilbh ag Contae an Chabháin i lár na páirce. Arís eile téann siad amach agus ag iarraidh a leathnú amach ag na taobhanna agus an iarracht sin chúis na bróige ó Matthew Smith. Agus thar a bheith thar a bheith uaillmhianach mar iarracht agus tugann sé seilbh ar ais do Dhún na nGall agus Cian McMenamin. Pas iontach tugtha isteach i dtreo Conor McCahill, McCahill. Sásta rudaí a mhoilliú agus sin pas dochreidte isteach, díreach isteach go Carr agus é ag tiontú isteach agus sin scór den scoith ó na Ceithre Máistrí chuig na Ceithre Máistrí. Pas galánta trasna ó McCahill díreach isteach i lámha Carr agus an bheirt acu comhimirt den scoith eatarthu agus sin cúilín den scoith faighte. Amach arís go lár na páirce. Á, Monaghan ag dul isteach agus cróga ag teacht amach leis an liathróid. Seán Ó Máirtín ag tacú leis. Agus McCrea anois. Cúigear ó na Ceithre Máistrí. Craobh Uladh bainte acusan ag tús na bliana. Deis anois agus iad Pas ealaíonta déanta agus McGinty ag teacht amach. Fuair sé cúilín ins an chéad leath agus buille láidir agus Shackleton léimniú isteach ar an cheann sin. An-iarracht déanta sin a bhaint ar ais ach an feall déanta agus Mark Loughran istigh ansin. Agus tabharfaidh siad deis anois agus sílim arís Shane Callaghan, fear Naomh Columba, bheas ag tabhairt faoi. Eisean a thosaigh an cluiche seo in áit Daithí Gildea. Ní fios an gortú a chuir as dósan. Ach fir ionaid ag déanamh réidh ar an taobhlíne idir an dá linn, Callaghan. Arís eile ar an chiotóg sin agus stíl galánta réchúiseach aige agus críochnaithe go héifeachtach thar an trasnán aige siúd. Agus Gary Boyle triúr ar an taobh eile den pháirc ag déanamh réidh le teacht isteach agus mianach a dhéanamh agus iad go mór chun tosaigh. Ach gnoithe le déanamh acu ar an dá linn. Agus bainte ansin ag Senan Carr agus é, bhuel, ag fáil bronntanas ar ais ansin. Buíoch as an liathróid. Níl mé cinnte raibh sé buíoch as na buillí. Amach arís anseo go Max Campbell. Dún na nGall agus iad ábalta pasanna a spréadh le chéile anois. McDevitt. I gcónaí nuair a thugann duine amháin pas, ní bhíonn job s'aige a chríochnú agus ansin téann sé chun tosaigh. Ach an iarraidh seo, Kyle McMenamin amach ar an tseilbh. An Cabhán ag déanamh go maith ansin ach amharc an luas dochreidte agus seachtar ochtar ag titim isteach. Chun bheith réidh, spás a thógáil os comhair an stua ná McGee, McGee, pas iontach tugtha isteach go McCabe, ar ais arís go McGee. Baol anseo, deis fá choinne cúl ag Contae an Chabháin, an cúl báire Mac Giolla Bhríde ag déanamh go maith ansin an dorn a chur leis. An contúirt ann agus Matthew Smith ag teacht isteach ach an cúl báire ag déanamh sár-jab ansin, teacht amach. Fear liathróid agus achan rud tógtha aige. Buille mall ansin. An imirt ag dul ar aghaidh agus Dún na nGall anois sásta é a reáchtáil amach ón líne lánchúil agus sin ruathar iontach déanta ag Cathal Rua Ó Gallchóir agus pas ar dóigh tugtha. Dún na nGall ag teacht amach leis agus sin scil ar dóigh ó Conor McCahill chun teacht amach agus seilbh a choinneáil agus ag dul ar ais. Buntáiste tugtha ansin. Conor McCahill agus triúr thart air. Láidreacht dochreidte aige seilbh a choinneáil ar an liathróid. Ach an ruathar arís a rinne Cathal Rua Ó Gallchóir teacht amach leis an liathróid a rinne an difear ansin. Bhuel, Senan Carr istigh ansin agus é ag fáil, bhuel, thig leat a rá, comhairle maidir le, b'fhéidir, treo na gaoithe nó bealach atá an dromchla amuigh ansin, James Tully. Agus, bhuel, Ní dóigh liom go bhfuil siad ag malartú seoltaí ríomhphoist nó aon rud istigh ansin. Cárta buí bronnta ansin ar Matthew Smith agus an ceann mall sin, an coimhlint. Senan Carr arís curtha isteach go furast aigesan agus críochnaithe go slachtmhar thar an trasnán. Mar sin de, 3 chúl agus 12 cheann faighte ag Dún na nGall, cúl agus dhá chúilín ag Contae an Chabháin agus, bhuel, athrú suntasach déanta anseo ag Gary Boyle agus tá mé ag déanamh Finbarr Roarty ag teacht isteach agus é ag caitheamh na bútaí oráiste ag teacht isteach in áit Shane Callaghan. Ag caitheamh geansaí uimhir 23 agus, bhuel, suimiúil go bhfuil Gary Reilly ag iarraidh sin a dhéanamh. Daithí Gildea ag teacht isteach fosta. Agus, bhuel, níor thosaigh sé, thosaigh. Shane Callaghan ina áit siúd agus Gildea ag teacht isteach agus David Monaghan atá ag imeacht amach anois fosta. Agus athruithe go leor anois déanta ag Gary Boyle agus tuigeann sé féin Dún na nGall cos amháin ins an cluiche ceannais cheana féin. Agus bhuel, suimiúil go leor Finbarr Roarty agus bhuel, bhí sé ag téamh suas níos moille roimh an cluiche. Agus é ag dul fríd le lán luas agus is léir go bhfuil sé féin tiomanta agus ag iarraidh bheith ag imirt leis an fhoireann seo faoi 20 agus más féidir cuidiú ar bith a thabhairt, breá sásta sin a dhéanamh. Niall McGee anois. Pas trasna go Costello. Lag-iarracht arís seolta isteach ansin ó Cian Kenny. Dún na nGall agus suimiúil go leor iad ag teacht amach, é a reáchtáil amach as an líne lánchúil arís agus McMenamin stoptha ansin agus sásta pas a thabhairt arís Ó Gallchóir ag teacht fríd Ó Gallchóir go fóill leis an seilbh seolta isteach ag Cathal Rua agus an ceann seo ag an deireadh ag dul ar fóraoil ach tiocfaidh siad ar ais an buntáiste tugtha ansin. Achan duine ag bogadh, achan duine ag teacht chun tosaigh ansin agus achan duine le aclaíocht agus láidreacht den scoith ag teacht chun tosaigh. Cathal Rua an iarraidh sin agus cruthaíonn sé deis eile do Senan Carr. Ceann eile curtha isteach agus críochnaithe thar an trasnán ag Carr. Mar sin de, 1-5 faighte aige go dtí seo anocht. Uimhir 22, Turlough Carr a tháinig isteach níos luaithe do Dhún na nGall. Athrú déanta anseo, Kyle McCabe ag imeacht amach do Chontae an Chabháin. Agus Luke Allison ag teacht isteach ina áit. Bainte i lár na páirce ansin ag Darren Noonan. Allison agus an chéad deis dósan lámh a chur ar leathar anseo. Á, sin pas den scoith curtha isteach ansin i dtreo Matthew Smith. Beidh sé seo a ardú agus déanta go maith. Agus teacht isteach Costello ach sin caillte aige, buille láidir ansin agus arís eile anseo Dún na nGall ag briseadh amach leis. McCrea arís stoptha ansin leathshoicind an buntáiste tugtha agus achan duine arís gluaiseacht chun tosaigh os comhair Muldoon ansin, Muldoon ag déanamh go maith. Malartú seilbhe anseo le Turlough Carr, fear eile de chuid na Ceithre Máistrí. A d'imir arís leis an chlub a bhain Craobh Uladh mí Eanáir na bliana seo. Rudaí moillí anseo do Dhún na nGall. Carr agus Finbarr Roarty, Roarty bheas ag iarraidh scór a chruthú más féidir. Dylan Mulholland, Mulholland go fóill, tiontú isteach, seolta isteach aige agus sin cruinn idir na cuaillí agus an chéad scór faighte ag Dylan Mulholland i ndiaidh dó teacht ar an pháirc. Agus idir an dá linn, Cian Kenny ag imeacht amach agus Harry Boylan ag teacht isteach. In áit s'aigesan. Bainte arís agus déanta go maith ag Contae an Chabháin i lár na páirce an iarraidh sin. Shackleton ag teacht chun tosaigh leis. Tiontú isteach anois Matthew Smith, Smith agus ruathar ar dóigh déanta aige, Smith agus go fóill seilbh aige. Dorn curtha leis agus thóg sé buille de láidir ag an deireadh ansin. Ach lean sé leis agus sin scór cróga ansin ó Matthew Smith agus é ag brú fríd. Agus díreach agus muid ag caint anseo, Tír Eoghain agus Doire Tír Eoghain cúilín amháin chun tosaigh, cúl agus 10 gcúilín faighte acu, 12 cheann ag Doire, mar sin de, mar atá ag an bhomaite, Dún na nGall agus Tír Eoghain, b'fhéidir, i gcluiche ceannais Uladh i gceann seachtaine nó mar sin de. Gheobhaidh muid amach cén áit a bheas an cluiche sin ar an tseachtain seo chugainn, níos moille anocht, Comhairle Uladh anseo anocht agus, bhuel, níl siad sásta a rá linn go fóill cá mbeidh an cluiche agus ag iarraidh fanacht. Agus scéal eile ón Abhainn Bheag ná go bhfuil Tír Eoghain i ndiaidh cúl eile a aimsiú agus iad ag bogadh ceithre chúilín chun tosaigh. Feall iontach arís, feall cliste caithfidh mé a rá ansin an stop a chur agus Dún na nGall breá chliste ansin. Seilbh ag an Cabhán lár na páirce. Costello. An Cabhán ag iarraidh scór eile a thógáil agus Pádraig Mac Giolla Bhríde. Carr agus é domhain ansin agus é ag cosaint leis. Buille láidir tógtha aige ag teacht amach. Ábalta dul ar aghaidh. McCrea anois. Agus rudaí moillí. Tá mé ag déanamh Mark Loughrane anseo go mbeidh sé ag iarraidh focal a bheith aige, sílim, le Ben Tully anseo. Is cur isteach ar Senan Carr agus é ag brú chun tosaigh. Agus buí faighte ag Ben Tully. Mac Giolla Bhríde anois ag feidhmniú thart ar lár na páirce. Sásta dul ar ais ansin go Finbarr Roarty. Agus suimiúil go leor an líne lánchúil agus an dóigh atá siad ag bogadh le chéile anseo ag teacht chun tosaigh. Cumarsáid iontach acu ar an pháirc fan triúr atá fágtha siar ansin. Roarty agus, bhuel, go leor cainte ann faoin stíl gruaige atá ag Finbarr Roarty. Ach cumas peile ar dóigh aige tiontú isteach agus ar an chiotóg sin scór den scoth faighte ag Finbarr Roarty. Tá bealach amháin agus bealach eile agus críochnaithe aige ar an chiotóg. Agus in ainneoin aois óg atá aige, cuma stuama agus cuma aosta agus aibí ar Finbarr Roarty in am agus é ag imirt leis na sinsir nó leis an fhoireann faoi 20 anseo i mBealach Féich anocht. 3 chúl agus 15 cinn de chúilíní faighte ag Dún na nGall, 15 bhomaite le dhul anseo. Cúl agus 3 chúilín faighte ag an Cabhán, Lorcan Reilly anois. Arís tá siad thart fan stua leis, McChrystal. Oliver McChrystal, rith mór iontaithe. Deis anois fá choinne scór seolta isteach agus tagann sé agus mí-ádh arís. Iarracht ansin ó Dylan Edwards. Tagann sé den chuaille agus sin a tharla cúpla uair anocht. Bhí siad buíoch níos luaithe go bhfuair siad cúl amach as ach an iarraidh sin is i lámha na Conallaigh a thit sé. McMenamin anois, go leor go leor spáis agus anseo an ruathar láidir ag teacht fríd ó Turlough Carr, Carr ag iarraidh éalú amach as an ngreamú go dleathach a deir an réiteoir agus an Cabhán agus sin an-chosaint ansin agus Turlough Carr ag briseadh fríd. Pas iontach tugtha, go leor spáis ag oscailt suas agus Niall McGee, McGee, McGee in éadan McCrea. Isteach anois ag Noonan, Noonan ag déanamh go maith, triúr istigh. Caithfidh siad teacht ar ais go Ben Tully. Tully trasna na páirce go Luke Allison. Ó, pas iontach tugtha isteach agus Lorcan Reilly fágtha leis féin istigh, triúr istigh chun an deis sin a cheansú go gasta ach arís Matthew Smith ann. Agus Smith le ceann eile. Agus Smith atá ag láimhseáil leis na scóranna agus ag leanúint ar aghaidh leis. Ó Mac Giolla Bhríde, sin cic amach den scoith ansin chun Prendeville a phiocadh amach díreach ar an taobhlíne. Éagsúlacht Ó thaobh na ciceanna amach le feiceáil uaidh siúd agus sin feall tá mé ag déanamh ansin agus Tynan cur stop ansin le Prendeville brú chun tosaigh, sásta dul leis go gasta. Deis arís fá choinne cúl agus tagann sé isteach ó McCahill ansin agus idir an cúl báire agus an cuaille pointe 45 amach as. Ach an chlisteacht a bhí ansin ó Niall Prendeville leanúint ar aghaidh ansin agus dul leis an ruathar Agus gan stopadh a chruthaigh an deis sin do Conor McCahill. Agus McCahill ciúin go leor i gcomparáid leis an chéad leath a bhí aige. 1-1 ins an chéad leath sin. Tabharfaidh sé deis eile anois do Kevin Muldoon. Muldoon ó na Ceithre Máistrí díreach os comhair na chúil isteach ag an baile mór anseo. Seolta isteach agus críochnaithe aige ag Kevin Muldoon thar an trasnán. Agus anois is dóiche imreoirí Dhún na nGall ag iarraidh áit agus geansaí a chinntiú don chluiche ceannais. Tír Eoghain 5 cinn chun tosaigh ins an cluiche leathcheannais eile de réir dealraimh. Seolta amach go lár na páirce. Imreoirí go fóill ag tumadh isteach ar an liathróid. An Cabhán agus Evan Crowe ag teacht amach leis. Seilbh anois bogtha go dtí an taobh eile den pháirc, áit a bhfuil Ben Tully. Go fóill, Contae an Chabháin ag teacht chun tosaigh agus ag iarraidh scóranna a aimsiú. Matthew Smith an duine céanna atá ag déanamh go maith ins an darna leath, tiontú isteach leis, seilbh go fóill aige. Buailte isteach ins an lámha ansin ag Doonan agus thar an trasnán ag Darragh Noonan. Agus Matthew Smith atá ag tógáil na troda anseo. Do Dhún na nGall agus ag leanúint leis agus ardmholadh tuillte aige. Fear a raibh mór-iontaithe agus ag leanúint leis na dea-taispeántais atá tugtha aige don gheansaí i mbliana. Athrú eile déanta ag Dún na nGall. Conor McCahill ag imeacht ó chúrsaí agus ag teacht isteach ina áit tá Finn Coll. Fáil Coll ó Bhaile na nGallóglach teacht isteach agus fear a bhí iontach agus cúpla cluiche ar dóigh aige ins na babhtaí. Fuair sé 1-1 ins an gcluiche sin in éadan Aontroim. Agus beidh sé ag iarraidh cur leis an taispeántas sin agus 10 mbomaite nó mar sin le dul le dul i bhfeidhm ar Gary Boyle. Anois arís eile Luas dochreidte ag teacht chun tosaigh, ruathar ar dóigh déanta ag Roarty, sleaschéim iontach ag tiontú isteach, seilbh coinnithe aige, buntáiste aige agus cic saor eile faighte ag Dún na nGall ach arís Roarty ag gluaiseacht chun tosaigh, Roarty, Ó Gallchóir, McCrea, Seán Ó Máirtín ag teacht chun tosaigh, iadsan ag tógáil ceisteanna ar fad agus beidh sé deacair ar aon fhoireann iad a stopadh agus iad ag imirt ar an dóigh chéanna. Agus an luas agus an aclaíocht atá acu. James Tully ag dul isteach i nglór an réiteora idir an dá linn. Carr agus díreach mar a bhí cúpla bomaite ó shin ins an áit ceannann céanna ar an pháirc. An ceann seo seolta isteach go dtí an baile mór agus arís eile thar an trasnán agus ceann eile faighte aige. Sin 1-6 atá faighte ag Senan Carr ins an cluiche anocht. Eisean thar a bheith cumasach os comhair na cúil, McMenamin, McCahill agus, bhuel, beidh aon fhoireann, bíodh Tír Eoghain nó Doire a bheas ins an cluiche ceannais, beidh airdeallach fán chontúirt atá ann nuair atá siad ar form istigh ins an líne lán tosaigh mar a bhí anocht. Déanta go maith ansin agus Harry Boylan ag teacht amach leis. Caithfidh siad bheith cúramach leis an seilbh tugtha go míshlachtmhar ach James Tully ábalta é a fháil ag an deireadh. Dylan Edwards, buntáiste le contae an Chabháin. Tiocfaidh siad ar ais fána choinne sin. Tabharfaidh sé deis is dóiche b'fhéidir do Smith teacht chun tosaigh agus seo a ghlacadh idir an dá linn Lorcan Reilly a bheas ag imeacht amach ó chúrsaí. Agus fear ag teacht isteach, sílim gur Conor Sharpe atá ann, ag caitheamh geansaí uimhir 18. Deis aigesan blaiseadh a fháil den chluiche seo, cluiche ina bhfuil Dún na nGall agus ina raibh Dún na nGall i gceannas go huile is go hiomlán ón tús, seolta isteach, iarracht ard san aer isteach ansin agus ag an deireadh amach ar fóraoil. 3 phointe nó mar sin de ins an gcluiche leathcheannais eile idir Tír Eoghain agus Doire, Doire ag troid ar ais ins an gcluiche sin. Thar a bheith suimiúil cé a bheas le Dún na nGall ins an chluiche ceannais ag an teacht. Ah, tiontú ar dóigh déanta ag Ó Gallchóir. Teacht amach leis, Kevin Muldoon, Muldoon taobh amuigh den leathchiorcal seolta isteach aige agus sin thar an trasnán agus, bhuel, Muldoon i ndiaidh an 45 a fuair sé cúpla bomaite ó shin ag cur leis agus scór iontach faighte aige. Ach arís eile Cathal Rua ag brú chun tosaigh ach chruthaigh an deis agus, bhuel, inneall dochreidte ag an fhear óg ó Ghaoth Dobhair agus é ag briseadh fríd agus ag cruthú deiseanna do dhaoine eile i rith an ama. Aclaíocht den scoth. Faighte arís ag McCrea i lár na páirce. Iad ag cur taispeántas peile ar siúl agus sin mar a bhí le linn Grúpa A i gCraobh Uladh go dtí seo i mbliana. Ceithre chinn de chluichí bainte acu, Tír Eoghain buailte acu, An Dún buailte acu, Aontroim go furast agus Fermanagh go furast. ag tús na craoibhe. Mulholland anois agus iad ag caitheamh pasanna le chéile anois. Seán Ó Máirtín. Pas tugtha agus i gcónaí duine ag briseadh fríd agus deis eile ar an chiotóg curtha isteach. Ach an iarraidh seo ag dul amach ar fóraoil. Agus an iarraidh sin teacht isteach ó Cian McMenamin. Cúl dochreidte a fuair sé ins an chéad leath. 1, 3 go bhfios domh a fuair sé ins an chéad leath. Fillingham anois arís, amach go lár na páirce leis. Agus déanta go maith aige, ceann sin chur díreach isteach ins na lámha. Sharp agus é ag tiontú isteach, déanta go maith aige chun Tully a aimsiú. Tully taobh amuigh den stua an ceann sin. Seolta isteach aige agus an cúl báire ag teacht amach, Mac Giolla Bhríde den darna huair ag teacht amach agus sin déanta go maith aige. Teacht amach arís leis agus an pas tugtha ansin agus cruinn dírithe isteach agus láidreacht ar dóigh ansin ó Gill Mór láidir ó Ghleann Tuilí ag brú fríd. Macasamhail Mícheál Ó Murchú go fóill ag dul isteach, iarracht seolta isteach ó Gildea ach ag an deireadh mí-ádh leis agus ag dul amach ar fóraoil ach an láidreacht a bhí aige ansin. Sin a bhaint amach as beirt a bhí istigh thart air agus dul agus tabhairt faoin iarracht ansin. Pádraig Mac Giolla Bhríde den darna huair ag teacht amach agus an pas tugtha aige agus cúl báire lán aicsin atá ann gan aon amhras. Seolta isteach go Crowe. Go dtí an taobh eile den stua. Contae an Chabháin ag iarraidh seo a chríochnú le bród más féidir leofa. Ag iarraidh spás a aimsiú. Is ar éigean atá sé ar fáil. Costello. Agus an imirt teann go leor istigh anseo. Faighte arís ansin ag McChrystal. McChrystal ag dul agus pas iontach tugtha isteach aige. Bhfuil siad ábalta cúl a aimsiú mall ins an chluiche seo? Agus níl, a deir Mark Loughrane ansin. Barraíocht coiscéimeanna tógtha. Ceithre bhomaite le dul ar an chlog anseo i mBealach Féich. Dún na nGall, 3 chúl agus 18 gcúilín faighte acu. Ard scór ar fad faighte. Cúl agus 5 cinn de ghuaillí faighte ag Contae an Chabháin. Dún na nGall ar an ionsaí arís. Prenderville agus é breá sásta teacht chun tosaigh ins an darna leath anseo. Agus suimiúil go leor agus iad scaoilte ins an darna leath nuair nach raibh an brú céanna orthu, an líne lánchúil seo sásta brú chun tosaigh agus dul ar an ionsaí. Cathal Rua brú fríd arís ag iarraidh críochnú le scór más féidir, seolta isteach aige, bhfuil sé aige agus níl ar an drochuair fána choinne. Téann sé amach ar fóraoil agus b'fhéidir sin an teachtaireacht a bhí ann ó Gary Boyle, dul leis, sult a bhaint as. Scóranna a ghlacadh, iad a chur ar an chos cúil agus iad ag brú fríd i rith an ama. Sin atá déanta ins an darna leath. Á, déanta go maith istigh ansin i lár na páirce ó Evan Crowe. Faighte ar ais aige. Crowe arís agus é ag teacht. Agus anois Noonan. Cúilín faighte aige níos luaithe. Ah, pas agus ag iarraidh é a oscailt amach i dtreo Matthew Smith. Ach ag iarraidh barraíocht uaidh atá an pas sin. Mac Giolla Bhríde. Mac Giolla Bhríde ag déanamh go maith teacht ón líne. Agus rudaí a léamh. Agus arís eile, mar a bhí ins an darna leath, amharc Dún na nGall anois teacht agus rabharta imreoirí ag brú fríd, luas dochreidte. Iad ar fad ag iarraidh scór a aimsiú. Seán Marsh, ah, pas cliste tugtha isteach agus an ceathrú cúl faighte agus críochnaithe isteach san eanga ag Dylan Mulholland. Ruathar ar dóigh déanta fríd lár na páirce ag Seán Ó Máirtín agus fear Bhun Cranncha ansin ag an deireadh chun sin a chur isteach ins an eanga agus an ceathrú cúl a thabhairt dúinn le dhá bhomaite le dhul anseo i mBealach Féich agus críoch iontach déanta ag Mulholland ansin. Rogha atá ann do cibé fhoireann a thagann amach san Abhainn Bheag isteach ag an cluiche ceannais. Go bhfuil fhios ag Dún na nGall an bealach leis na cúil a aimsiú, an bealach chun cúil a chruthú fosta ag teacht ón líne lánchúil. Ach an ceann sin críochnaithe go slachtmhar ag Dylan Mulholland. Ceithre chúl san iomlán faighte ag Dún na nGall anocht. Evan Crowe leis an gceann seo curtha isteach aige agus lámh den scoith amach as an spéir ansin agus sin bainte go fíormhaith ins an líne lántosaigh ag Matthew Smith. Smith agus pas cliste tugtha do McGee, McGee ag iarraidh críochnú le cúl más féidir, Smith leis an iarracht ó Sharpe agus curtha isteach ag Sharpe agus sin scór iontach faighte ansin ag Conor Sharpe a bhí ar imeall na cearnóige, ábalta cos a chur leis sin agus bhuel, Is deas an rud é go raibh siad ábalta críochnú le cúl eile agus sin a bhí tuillte go maith aige. Ardmholadh ansin do Matthew Smith. Obair ar dóigh déanta acu ins na tosaí ansin. Agus mar sin de, bhuel, ins an bhocsa tráchtaireachta seo, an scéal atá ag teacht ón Abhainn Bheag ná go bhfuil Eoin McElholm, laoch le Tír Eoghain, i ndiaidh cúl eile a aimsiú. Mar sin de, Tír Eoghain chun tosaigh ar Dhoire ins an gcluiche leathcheannais eile. So mar sin de, Tír Eoghain agus Dún na nGall agus blasta nach é an dá fhoireann sin ag tabhairt aghaidh ar a chéile ins an chluiche ceannais seachtain nó mar sin de. Ag dúil le fáil amach cá mbeidh an cluiche sin. Agus daoine ag rá go mbeidh sé in Ard Mhacha, ní fios agus Dún na nGall agus Tír Eoghain ag teacht le chéile idir an dá linn, bainte ag Contae an Chabháin agus beidh sé deacair stop a chur le Dhún na nGall an dóigh atá siad ag imirt i láthair na huaire gan cluiche ar bith caillte acu i mbliana ar chor ar bith faoi 20 agus cuma na maitheasa orthu anocht fosta. Agus sár-taispeántas anseo anocht i mBealach Féich uathu siúd. An Cabhán agus iad ag iarraidh ah, taobh amuigh den chos seolta isteach agus sin scór den scoith ó Dylan Edwards, dhá phointe agus nach iontach an rud agus is maith an rud gur fhan muid anseo anocht i mBealach Féich an scór mar sin a fheiceáil agus tuillte go maith aige. An spás ann, thug sé faoi agus chuir sé airgead air féin agus déanta go maith aige. Ceann gasta. Tógtha ansin ag Dún na nGall. An rud ag teacht ón líne lánchúil seo ins an darna leath. Roarty. Ansin arís eile. Tuiscint siad ar na himreoirí teacht chun tosaigh nuair atá duine éigin agus tacú de dhíth. Spás istigh ins an líne lánchúil agus Turlough Carr ag iarraidh sin a aimsiú más féidir. Seilbh go fóill aige, ag iarraidh éalú amach as agus ag é tabhairt faoi leis féin taobh amuigh den chos in úsáid ag Carr agus sin scór den scoith faighte ag Turlough Carr. Seilbh coinnithe aige amuigh i lár na páirce. É ag tiontú isteach agus ag tabhairt teachtaireacht don lucht bainistíochta go bhfuil sé féin ag iarraidh toiseacht ins an chluiche ceannais. Agus ard-scór faighte ag Dún na nGall anseo anocht, 4 chúl agus 19 chúilín faighte acu. Beidh sé deacair sin a bhualadh. An scil ar dóigh ansin ó Oliver McChrystal. Pas iontach tugtha isteach ansin do Matthew Smith. Smith ag iarraidh tabhairt faoi tá tacaíocht ann fána choinne. Caithfidh sé dul ar ais go lár páirce áit a bhfuil Evan Crowe. Crowe ag iarraidh seo a thógáil. Déanta go maith chun sin a bhaint. Cosa agus lámh ansin ar an chiotóg ansin a bhí Costello Mór. Uaireadóir Edwards. Pas tugtha ar ais do Tully. An spás anois agus deis anois do McChrystal. Tá siad ag iarraidh cúl eile a aimsiú más féidir. Ach Dún na nGall ag iarraidh iad a choinneáil taobh amuigh gan aon chúl a ghéilleadh anseo mall ins an cluiche. Edwards arís. Á, sin pas iontach tugtha isteach aige chun an spás a aimsiú. Ach Dún na nGall agus Roarty ag teacht amach leis agus an réiteoir Mark Loughlin ag rá go bhfuil go leor déanta ag Dún na nGall chun áit a bhaint amach i gcluiche ceannais faoi 20 Uladh 20 25. Taispeántas oilte, taispeántas aibí, taispeántas lán scil agus ábaltachta agus cumas anseo ón fhoireann baile. 4 chúl agus 19 cúilín faighte ag Dún na nGall, 2 chúl agus 7 gcúilín faighte ar fad ar fad ag Contae an Chabháin agus cé gur lean siad leis an troid ins an darna leath, bhí Dún na nGall i bhfad rómhaith dóibh ar an oíche ins an chéad leath ach go háirithe nuair a d'aimsigh siad agus nuair a bhain siad ceol as an eanga 3 huaire agus lean siad leo ins an darna leath ag dul agus ag iarraidh scóranna a aimsiú. Dylan Mulholland leis an chúl iontach sin, fear ionaid a tháinig isteach agus ag iarraidh áit a chruthú dó féin ins an chluiche ceannais. Ach arís eile, láidreacht agus aclaíocht den scoith uathu ar fad agus Dún na nGall ag briseadh fríd agus beidh siadsan breá sásta agus an fhoireann bainistíochta agus Gary Boyle, ar ndóigh, a bheas iontach sásta leis an taispeántas seo. Beidh le feiceáil cé a bheas leofa ins an cluiche ceannais mar tá Tír Eoghain, tá siad 3 phointe chun tosaigh ag an bhomaite ar Dhoire ins an cluiche leathcheannais eile. Mar sin de, Dún na nGall fríd, beidh le feiceáil cé a bheas leofa ins an cluiche ceannais i gceann seachtaine nó mar sin de. Ach idir an dá linn, beidh obair le déanamh cibé fhoireann a thagann in éadan Dún na nGall i gcluiche ceannais na bliana mar bhí siad ar dóigh anocht agus áit breá tuillte acu i gcluiche ceannais. An scór deiridh anseo ó Pháirc Mhic Cumhaill anseo i mBealach Féich, Dún na nGall go mór chun tosaigh. 4 chúl agus 19 gcúilín faighte acusan, An Chabhán mí-ádh leofa, 2 chúl agus 7 gcúilín faighte. Go dtí an chéad uair eile uainn ar fad anseo i bPáirc Mhic Cumhaill i mBealach Féich, slán go fóill. Neart spáis anois os comhair McGinty, McGinty brú fríd agus ar taobh amuigh den chos agus sin seolta isteach agus scór iontach ó Conor McGinty. An cruthú agus iarracht curtha isteach agus sin curtha isteach agus scór iontach curtha isteach agus thar an trasnán agus an chéad scór den chluiche faighte ag Dylan Edwards agus scór spás aige agus am aige tabhairt faoi seolta isteach agus buaileann sé cuaille deis an cúl agus isteach san eangach buaileann sé an cuaille tagann sé amach an Chabhán ansin. Scéal ó McMenamin McMenamin leis an iarracht ag iarraidh dul ar an chiotóg, seolta isteach aige agus thar an trasnán agus McMenamin. Obair ar fad déanta aige é féin. Gavin Muldoon é ag brú fríd, pas iontach tugtha isteach, deis arís agus sé Conor briseadh fríd agus cúl ag Conor McCahill. Sin cúl ar dóigh, freagra ar dóigh uaidh. Líne arís os comhair Senan Carr. Carr arís agus gan aon amhras an darna huair buailte isteach san eangach. Gheall siad cúl agus anois eile Dún na nGall ag teacht ar an ionsaí, iarracht curtha isteach agus sin scór den scoith agus cúilín iontach den stua, iarracht dhá phointe seolta isteach aige, ó buaileann sé cuaille agus tagann sé isteach agus den chéad uair anocht tchí muid an bhrat oráiste. Dochreidte ag fear na Ceathrún Máistrí agus cos ar dóigh aige fosta agus é ag tógáil inspioráid bomaite ó shin ó Sean Martin agus curtha isteach anois deis Ag Niall McGee brú fríd McGee ag iarraidh tabhairt faoi McGee leis an iarracht seolta isteach agus thar an trasnán ag Niall McGee. Fear a fuair an deis ná do McDevitt teacht chun tosaigh agus b'fhéidir deis eile do chúl do Dhún na nGall. Seolta isteach agus sin cúl ar dóigh, scór na hoíche chomh simplí agus éifeachtach. Ar ais do fear an chúil taobh amuigh den stua. Agus anois an muinín sin ardaithe aige agus tagtha isteach ón gcuaille agus sin a dhéanann na rudaí a mhoilliú agus sin pas dochreidte isteach, díreach isteach go Carr agus é ag tiontú isteach agus sin scór den scoith. Dylan Mulholland, Mulholland go fóill, tiontú isteach, seolta isteach aige agus sin cruinn idir na cuaillí agus an chéad scór faighte aige Smith agus go fóill seilbh aige. Dorn curtha leis agus thóg sé buille de láidir ag an deireadh ansin ach lean sé leis. Ach cumas peile ar dóigh aige, tiontú isteach agus ar an chiotóg sin scór den scoith faighte ag Finbarr Roarty. Lorcan Reilly fágtha leis féin istigh, triúr istigh chun an deis sin a cheansú go gasta ach arís Matthew Smith ann. Agus Smith le iad ar fad ag iarraidh scór a aimsiú. Sean Martin, ah, pas cliste tugtha isteach agus an ceathrú cúl faighte agus críochnaithe isteach san eangach ag Dylan Mulholland. Smith agus pas cliste tugtha do McGee. McGee ag iarraidh críochnú le cúl más féidir. Smith leis an iarracht ó Sharp agus curtha isteach ag Sharp agus sin scór. Agus iad ag iarraidh, ah, taobh amuigh den chos seolta isteach agus sin scór den scoith ó Dylan Edwards. Dhá phointe agus nach iontach an rud. Maitheas. Agus ag tabhairt faoi leis féin taobh amuigh den chos in úsáid ag Carr agus sin scór den scoith faighte ag Turlough Carr. Seilbh coinnithe aige amuigh i lár na páirce.